Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los qhia txog me ntsis txog ntawm lub Salamba Live ntawm no yom. Ua ntej nej yuav mus kaj lub Salamba Live no ces nej mus ntaus ntawm lawv cov YouTube es lawv qhia tias Salamba Live no, lawv yuav qhia vib thim rau nej thaum nej nkag mus, tab sis kuv twb nkag tau mus lawm. Tus Salamba Live no nws tso duab tau nyiaj tiag tiag na. Thaum koj nkag mus ces yog tias koj tiv teeb tau ces nws yuav zoo ib tug qis npus rau koj yom, rau yam ib tug qis npus nws zoo yam li no rau koj. Koj mus kov like li no rau lawv. Koj kov like no rau lawv xwb los koj yeej tau nyiaj os. Koj kov ib like no ces koj tau nyiaj yog ib teeb yom, ib teeb, kov ib like tau ib teeb na. Ces koj mus npom lawv li duab ces koj yuav tsum tau kov like, kov like, kov like li no rau lawv yom. Koj xav tau phooj ywg ces koj yuav tsum mus phab phooj ywg li no ntxiv rau koj. Tam sim no kuv li phooj ywg muaj 100 tawm lawm na. Ces thaum koj kov like tag ces xws mus tias koj yuav tso duab yom, koj tso duab ces koj nkag mus rau koj tus no, tawm mus qhov no xwb. Tawm mus qhov no, kuv ces zoo yam li no. Kuv yuav los qhia thaum nej tso duab no tag ces kuv yuav los hais tias peb tau nyiaj los li cas no yom. Koj tso duab ces koj nkag rau no tawm ces koj mus saib koj cov duab muaj ntau ntau ces koj yog xws mus tias koj muaj ntau ces koj mus tim qhov no ces nws yuav muaj ntau ntau qhov rau koj mus xaiv koj cov duab yom, Messenger, WhatsApp, Facebook los yog camera. Tej no muaj ntau ntau rau koj video yom, tab sis mas video no ces no, ces koj yuav tsum nkag zoo li no. Koj xav tso duab twg ces koj tsum mus xaiv post rau. Xaiv post rau. Ces zoo no xwb. Hello. Ces tam sim no ces zoo yam li no ces tau koj li post nyob rau no na. Thaum koj tso duab nyob rau no ces nws yuav muaj ntau ntau, tam sim no kuv li phooj ywg muaj 121 leej yom. Ces tib no, thaum nej los tiv teeb tau nej tus, zoo yam li nej tus Facebook nyob rau no yom, ces koj mus saib koj cov nyiaj ces koj nkag mus li no, ces chaw phum nyiaj, ces nws zoo li no. Cov no ces nws yog cov phooj ywg nyob no xwb yom. Koj yuav mus saib tus no yeej tau ib yam nkaus na. Yog zoo yam kuv no ces kuv mus saib, xyov ntawd ces kuv mus saib tom qhov chaw uas nkag mus saib kuv tus. Tam sim no ces kuv tau yog koj cov nyiaj, koj cov nyiaj ces kuv tau yog 1 dollar, 1.7 dollar yom. 1.7 dollar ces txeem tau tias 1 dollar thiab 70 lias lawm na. Ces nyob rau hauv no ces koj yeej meem rau siab mus post koj cov duab na, txawm koj yuav post ntau npaum cas los nws yeej tsis ua cas li yom. Koj post ib daim duab lawm ces koj twb tau txog li 20 teeb, 25 teeb lawm na. Ces koj post ntau mus ntau mus ces koj tau teeb ntau ntau ces koj tau nyiaj xwb na yom. Nyob tam sim no ces kuv twb tau yog 1 dollar 7 lias lawm. Yog li ntawd ces rov qab, ces zoo yam li tam sim no ces lawv kov like rau koj yom, kov like rau koj ces muaj ib qho ces koj yuav mus saib txog ntawm qhov nyiaj tshem. Qhov no nws kuj yog ib qho qhia rau koj tias yus siv sij hawm los mus rau pem tsav no es yus muaj tsawg percent li na. Tam sim no ces kuv muaj txog 1700 teb nyob rau hauv no na. Muaj ntau kawg li lawm. Kuv yeej yog rau siab tso dua kawg nkaus li na. Koj yuav tsum rau siab tso duab rau hauv no thiab. Kuv cov duab nyob rau hauv no ces thaum koj tso mus ces nws muaj tsawg daim duab ces nws twb post rau, nws muaj 68 post ces post muaj no. Thaum koj tiv taab mus ces nws muaj ib puas yam tsav rau koj tiv taab tias muaj chaw nyob li ub li no nyob rau hauv no. Ces koj mus post duab nyob li no rau hauv no tiag. Txawm tsis muaj leej twg nyiam koj li duab, tsis muaj leej twg xom cai los tsis pom ntseej yom. Yus tso tsuas yus tau teb ne ces yeej meem tso ntau ntau, tsuas yog yus tau qhab nem tej ntawd na. Yog li ntawd kuj zoo rau qhov tias thaum peb mus li Facebook es peb tso duab peb tsis tau nyiaj yom. Txawm yuav muaj neeg kuv like kuv share peb coob npaum li cas los peb tsis tau nyiaj yom. Yog li ntawd peb twb los, lawv Hmoob Xa La Npas lawv twb xaib ib tug rau peb siv no peb yuav tsum tau los siv, peb thiaj li tau nyiaj thiab. Tsis tag ntawd los tus Xa La Npas no kuj yog muaj neeg coob siv thiab mas. Muaj neeg coob siv lawm thiab phooj ywg los kuj muaj coob, yog koj xav tau phooj ywg ces koj kuj mus phab phooj ywg ntxiv rau koj xwb yom. Phab, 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 phab ntxiv phooj ywg rau koj. Phooj ywg tej no nyob pawg qhov lus xwb ne. Koj mus phab phooj ywg no rau koj xwb tiag. Ces nws muaj ib puas yam tsav nyob rau sab hauv no tag nrho tias, nws hais lus Hmoob ces nej cia li nkag mus saib xwb ces nej kuj nkag siab thiab, tsis tas yuav qhia nej ntau li. Yog tias leej twg xav siv, leej twg xav tau no los kuj pais saib thiab ho mus taab coj los siv na, nws kuj zoo siv kawg thiab. Kuv yuav qhia vib thim thaum nej mus saib kuj tau yom. Ua ntej no ces yuav muaj cov tij lawv qhia txog ntawm lub Xa La Npas no rau yus yom. Ces koj nkag mus li no, nkag mus YouTube. Nej cov nej paub lawm tab sis kuv qhia rau peb ib txhia Hmoob uas nyob rau pem toj siab lawv tsis tau nkag siab txog yom. Yog li ntawd kuv qhia rau lawv xwb, txawm tias nej cov nej paub los thov txim thiab yom, nej kuj paub dua kuv thiab yom. Tab sis mas kuv qhia rau peb ib tsoom phooj ywg uas cov tsis tau paub los mus peb siv ua ke. Qhov no mas tsis yog tias qhia nej tej zaum kuv yuav tau nyiaj los ntawm nej, qhov no nws tsis yog. Kuv tsuas los qhia rau nej kom peb sawv daws los siv tau nyiaj ib yam li qhov lawv hais xwb yom. Peb los sawv daws los siv seb puas tau nyiaj ib yam li qhov lawv hais xwb. Ua ntej no ces koj yuav tsum nkag tawm rau lub no, ces nws yuav muaj, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj peb los mus siv lub app uas yog peb Hmoob tsim tawm tshiab na. Lub app no nws ua los yog tau dab tsi yom, nws zoo ib yam nkaus. Thaum koj nkag mus lawm ces nws yuav zoo li no rau koj. Play Store, pawm no app. Zoo zoo thiab lauj, yuav pw lawm thiab. Ces lub no nkag mus txawv txawv ne. Lub no ces lawv yuav hais kom koj mus download lub Xa La Npas no los. Nws yuav muaj lub Xa La Npas thiab muaj lub Messenger. Tab sis tam sim no kuv kuj siv los mus ntev kawg no tab sis kuv kuj tseem, koj yuav tsum tau mus tiv taab lub Xa La Npas Live no tso, tiv taab lub no tag ces koj mam li kawm khwb mas. Cas mus saum kuv luaj thiab. Tseem no li li heev li na. Kuv thov txim ntau yom, kuv los muab tso rau YouTube yog tias tias leej twg nej tsis nkag siab no ces nej ho mus saib rau YouTube yom. Zoo yam tam sim no yog tias kuv teeb tau lawm ces thaum kuv nkag mus ces nws twb yuav tshwm li no los. Nws yuav tshwm li no lawm. Yog li no, ces zoo yam li no. Nkag mus no. Thaum koj mus tiv teeb tau ces koj yuav pom ib puas tsav nyob rau no. Tab sis ua ntej koj yuav mus tiv teeb no ces koj yuav tsum mus nkag ib yam li tus tij poj tab nws qhia hauv nws tus ID no no. Ces nws yuav muaj ib qho chaw qhia rau koj hais tias koj mus tiv teeb rau koj lub npe li cas rau li cas li ntawd lawm. Yog hais tias leej twg ho muaj qhov tsis nkag siab los kuj noog kuv tau thiab. Kuv kuj tsis paub ntau tab sis paub me ntsis xav los qhia rau peb cov Hmoob kom hais tias cov rov es nyiam nyiam kov xov tooj yam li kuv yom, koj los kov xov tooj li no xwb ces koj mus tso duab puag duab li no xwb koj twb tau me ntsis nyiaj los lawm. Kuj zoo dua qhov tias koj mus siv Facebook es koj tso duab puag duab na tsis tau nyiaj na yom, koj los siv qhov no ces koj puag duab mus koj twb tau nyiaj. Yog ntawd kuj yog ib qho uas zoo heev li rau peb cov uas nyiam nyiam kov xov tooj zoo ib yam li kuv yom, ces thiaj xav los muab qhia rau peb cov Hmoob uas tseem tsis tau paub. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab thiab muaj lus ua tsaug ntau, yog tias leej twg nyiam thiab xav pab muaj siab dawb paug xav pab kuv los kuj pab los subscribe rau kuv thiab tiv tam kuv thiab. Kuv kuj muaj ntau tsav ntau yam xav los qhia rau nej sawv daws paub thiab yom. Kuv kuj yog ib tug tsis paub thiab tab sis kuj los qhia rau nej uas cov tsis paub, cov tsis paub yam li kuv los yog tias cov tsis tau paub dua li los peb sawv daws siv ua ke na. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua.